Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫас ӗҫ малалла пырать. Чӑваш Енри модульлӗ саккӑрмӗш ҫӗнӗ медпункта паян Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Вӑрмар ялӗнче хута ячӗҫ. Оксана Александрова тӗплӗнрех. Кивӗ Вӑрмар районти чи пысӑк ялсенчен пӗри. Кунта 1350 ҫын патне пурӑнать. Вӗсенчен 230-ӗшӗ ачасем, 15-ӗшӗ ҫулталӑка ҫитменнисем. Ял пӗчӗкех мар пулин те кунта халиччен фельдшерпа акушер пункчӗ пулман. Малтанхи медпункт ҫурчӗ 60-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑскер юхӑннӑ. Стенисем ҫуркаланса пӗтнӗ, урайӗсем ҫӗрме тытӑннӑ. Ҫавӑнпа та ял халӑхне медицина пулӑшӑвӗ памашкӑн ача садӗнче пӳлӗм вӑхӑтлӑх тупса панӑ пулнӑ. Пӗр 4-5 ҫул калла эпир куҫнӑ ӗҫлемен детский садике это. Унта арендовать туса помещенисене. Вот ҫавӑнпах халь это ҫак детский садике ремонт тӑвасшӑн ӗнтӗ, хута ярасшӑн пире. Эпир унтан тухрӑмӑр, эпир вара ҫакӑнта ӗҫле пуҫлатпӑр эпир. Кивӗ Вӑрмарта пурӑнакансемшӗн паян пысӑк уяв. Ҫакнашкал фельдшерпа акушер пунктне вӗсем тахҫантанпах кӗтнӗ. Кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, ӑшӑ шыв кӗртнӗ, пӳлӗмсене газпа ӑшӑнмалла тунӑ. Ҫитес вӑхӑтра Вӑрмар тӑрӑхӗнче ҫакнашкал тата икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Эпир районта хамӑр вӑйпа та тума тӑрӑшатпӑр. Паянхи кун ҫӗнӗ фельдшер уҫатпӑр Кивӗ Вӑрмар ялӗнче. Эпир район тӑрӑшнипе, район пухӑвӗнчи депутатсем пулӑшнипе Сарӑ ялӗнче хамӑр вӑйпа ҫитес кунсенче фельдшер пункт уҫатпӑр кивӗ здание ремонт туса. Тата ҫакӑн пек указ республика Пуҫлӑхӗн указӗ тӑрӑх пирӗн районта тепӗр икӗ фельдшерский пункт тумалла. Вӑл Ҫӗнӗ Вӗренер ялӗнче тата Кинчер ялӗнче. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе 3 ҫул хушшинче Чӑваш Енре 100 фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Кӑҫал унӑн шучӗ 20-е ҫитмелле. Кашни районтах пӗрер уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Ӗлӗкрех ҫуртсене кирпӗчрен хӑпартма тӑрӑшнӑ, халӗ йывӑҫран лартакан та сахал мар. Йывӑҫран таса япала ҫук. Ҫакна этемлӗхшӗн сӑваплӑ вырӑнсене ҫӗкленӗ вӑхӑтра та шута илеҫҫӗ. Паян Шупашкарта хӑпартнӑ чиркӳ те тӗппипех йывӑҫран. Шупашкарта Ҫеҫпӗл урамӗнче Введени соборӗпе юнашарах Владимирти Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ ячӗпе ҫӗнӗ чиркӳ ҫӗкленчӗ. Ӑна 2011 ҫултан хӑпартма тытӑннӑ. Храм вырӑнне ахаль суйласа илмен. Шӑпах та ҫакӑнта Чӑвашри пӗрремӗш православи чиркӗвӗ вырнаҫнӑ. Вӑл 5 ӗмӗр каяллах тӗппипе ҫунса кайнӑ. Ҫавӑнтан Владимирти Турӑ Амӑшӗн турӑшӗ ҫеҫ сыхланса юлнӑ. Паян вара вӑл Турра ӗненекенсемшӗн хӑйӗн алӑкне ҫӗнӗрен уҫать тейӗн. Йывӑр вӑхӑтра та, кӑмӑлсем ҫав тери хурланнӑ вӑхӑтра та ҫак пирӗн чиркӗве килсе лӑпланмалла пултӑр, пурин те Турра мухтаса тӑмалла пултӑр. Ҫапла нумай халӑх чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ытларах та ытларах ҫуралса тӗне ӗненсе юратса тӑмалла пулса пытӑр. Ҫӗнӗ чиркӳ тавра хӗрессемпе утса, митрополит сӑмахсем каласа, ҫветтуй шывпа сирпӗтсе ҫӗнӗ вырӑн сӑвапланчӗ. Пирӗн Турра ӗненекенсем паянхи куна храмсене ҫӳреҫ, ҫӳреҫҫӗ ваттисем те, ҫӳреҫҫӗ ҫамрӑксем те. Пирӗн ҫемье Турра ӗненекен ҫемье, аттепе анне те ҫавӑн пек пулнӑ, пире вӗрентнӗ. Кунта ыррисӗр пуҫне нимӗн те ҫук тесе каласшӑн эп. Ҫав ыр япалана пирӗн ҫамрӑксене вӗрентсе хӑйсен кӑмӑлӗсемпе, хӑйсен кӑмӑл туйӑмӗсемпе туйса илсе Турра асӑнмалла, Турра ӗненмелле. Вӑл яланах ырӑ ӗҫсем тума хистет. Чиркӗве хӑпартма пурӗ 6 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Укҫине чиркӗве ҫӳрекенсем, предпринимательсем уйӑрнӑ. Строительсене кӳршӗри ҫармӑҫран тара тытнӑ. Турӑшсене вара хамӑр енчи маҫтӑрсем ӑсталанӑ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Инҫет хӗвелтухӑҫӗнчи шыв-шурта инкек куракансене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кирлӗ. Чылайӑшӗн вӑхӑтлӑх пурӑнмалли кил-ҫурт шырама тивӗ. Вырӑнсем маларах хатӗрлесе хумалла. Кам та кам эвакуаци йӗркипе килекен ҫынсене хӑй килӗнче вӑхӑтлӑха йышӑнма хатӗр. 62 50 70 телефонпа шӑнкӑравласа е соцвуникке пӗчӗк кап пӑнчӑру электронлӑ адреспа ҫырса пӗлтермелле. Хӑвӑрпа ҫыхӑнмалли телефонсене кӑтартмалла тата ҫынсене пурӑнма мӗнле условисем сӗнме пултарнине пӗлтермелле. Паян Шупашкар районӗнче ӑратлӑ выльӑх куравӗ уҫӑлчӗ. Унта Чулхула облаҫӗнчен те хӑнасем килнӗ. Пирӗн опыта шута илсе тепӗр ҫул вӗсем хӑйсем патӗнче те ҫакӑн йышши мероприяти ирттересшӗн. Ӑратлӑ выльӑх куравне республикӑра совет самани вӑхӑтӗнче те час-часах ирттернӗ пулнӑ. Ҫак ырӑ йӑлана 2005-мӗш ҫулта тепӗр хут тавӑрнӑ. Пӗрремӗш хут ӑна Пӗтӗм тӗнчери илем кунӗнче ирттернӗ. Халӗ вӑл икӗ ҫулта пӗрре пулать. Кӑҫал унта 50 ытла хуҫалӑх хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри ӑратлӑ выльӑхсем ҫумӑрлӑ ҫанталӑкран хӑрамарӗҫ. Уйрӑмах бантикпа капӑрланнӑ хурапа шурӑ сӗт ӑрачӗн пӑрушкисем хӑйсене модель пекех туйрӗҫ. Хӑшӗсем хӳрисене ҫивӗтпе тирпейленӗ. Мӑйракаллӑ пикесем Етӗрне, Вӑрнар, Елчӗк, Тӑвай районӗсенчен тата республика тулашӗнчи хуҫалӑхсенчен килнӗ. Вӗсене выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекен ӑстасем сӗтлӗхне, сывлӑхне кура хакларӗҫ. Пӑхӑр-ха, халь эсир куратӑр, мӗнле вӗсен ҫиллисем. Писӗк, ваннӑ, пысӑкӑш ҫиллисем, ҫӳлӗ ӗнесем, вӑрӑм ӗнесем, вӑрӑм уралисем, ҫиллисем ҫӗр тӗлне анса ларман, вӗсене лайӑх ҫӳлте тытса тӑрать связкисем. И сарлака ураллӑ, шӑммисем хитре. Пӗрре ҫеҫ пӑрланӑ ӗнесене иккӗмӗш тапхӑрпа илсе тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче сӗт парассипе малта пыраканнисем сахал мар. Хӑшӗ-пӗри 80 килограмран та ирттерет. Ҫавӑнпа ку ӗнесене ылтӑн чӑмаккипе танлаштарма пулать. Ку племен ӗнесен хакӗ ҫуккӑ. Вӗсене сутмасть никам та, эп каласшӑн. Вӗсем паян хӑйсен племенной хакӗпе тӑраҫҫӗ пӗр машина кӑна мар. Ют патшалӑхсенче кун пек ӗнесене даже самолет хакӗпе хаклаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хавхалантарса автансем киккирикӗсене тӑратса хавӑтаҫҫӗ. Пур ҫӗнтеклӗ Китай чӑххисене тытма перекетлӗ, ҫитменнине ашӗ усӑллӑ. Туберкулез, пуҫ ыратнинчен, пӳре шыҫҫинчен тата ытти арлӑх чирӗнчен пулӑшать. Чӑх-чӗп пасарӗ евӗр ку куравра. Мӑнкӑмӑллӑ утакан кӑрккасем, хир чӑххисем, цесаркӑсем те йышлӑ. Ҫут ҫанталӑк пире пӑртак хӗрхенмерӗ тес пӗт, но анчах та выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекенсем валли нихҫан та пушӑ или кану кун ҫуккӑ, ҫавӑнпа та кашни кун ӗнесене пӑхмалла, выльӑхсене пӑхмалла, ҫитермелле, сумалла. Ҫавӑнпа та паян та кунта куратӑр, халӑх тулли, пурте савӑннӑ мӗншӗн хӑйсен достиженисене паян вӗсен кӑтартма пулать. Республикӑра пулӑ ӗрчетекен хуҫалӑхсем нумаях мар. Чӑваш карпасен ашӗн 13 проценчӗ шӑмӑсӑр. Ҫак ҫитӗнӗве вӗсем селекци ӑслӑлӑхӗпе Мускаври институтсемпе тачӑ ӗҫлесе усӑ курса тунӑ. Ҫавӑн пекех кунта вӗлле хуртсем, кроликсем, лашасем тата ытти ӑратлӑ выльӑх тухнӑ. Шупашкарти 4-мӗш гимназире вӗренекенсемшӗн кураври юмахран килнӗ чӗрчунсем чӑн-чӑн тӗлӗнтермӗш вырӑннех. Кун пек пуянлӑхпа тата ӑҫта тӗл пулӑн-ха? Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкарсем ҫӑлтӑрпа зарядкӑна тухса рекорд кӑтартнӑ хыҫҫӑн татах тӗлӗнтересшӗн. Хальхинче Атӑл хӗрринчи Хӗрлӗ тӳреме ҫамрӑксене зарядкӑна илсе тухасшӑн. Кӑҫал Шупашкар хула кунне уявланӑ вӑхӑтра ирхи зарядкӑна 28 пин ҫын пухса Раҫҫейпе Европӑна тӗлӗнтерме пултартӑмӑр. Чӑн та, паян спортпа туслашакансен йышӗ пӗрехмай ӳссе пырать. Шывра ишекенсем, велосипедпа ҫӳрекенсем, чупакансем-утакансем те пур. Кама мӗн кӑмӑла каять. Сывӑ пурнӑҫпа пурӑнас йӑла ҫамрӑксен хушшинче те питӗ хӑвӑрт вӑй илме тытӑнчӗ. Ҫавӑнпа хула влаҫӗсем ҫак юхӑма хӑват парас тӗллевпе каллех ирхи зарядка ирттерме шут тытнӑ. Хальхинче унта вара ҫамрӑксене хутшӑнтарасшӑн. Ӑна унчченхи вырӑнтах Хӗрлӗ тӳремре ирттересшӗн. Сентябрӗн 21-мӗшӗнче хӗрсемпе каччӑсене ирхи зарядка кӑна кӗтмест. Кӑмӑл тӑвакансене пурне те «Чуп ман хыҫҫӑн» акцие йыхравлаҫҫӗ. Тӗп хулара Романовсен йӑхӗнчи пӗрремӗш патшан кукамӑшне Мария Шестовӑна пытарнӑ вырӑна малалла тӗпчеҫҫӗ. Археологсем Константин Иванов скверӗнче кашни кунах мӗн те пулин ҫӗнни чавса тупаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Мускавран Романовсен ҫуртӗнчен ҫыру килнӗ. Мария Шестовӑн кӗлетке юлашкисене шыракансен ӗҫне ырланӑ. Археологсемпе студентсем ирхине 9 сехетрен пуҫласа каҫхине 6-чченех ӗҫлеҫҫӗ кунта. Сирӗн умра Никольски соборӗн 17-18-мӗш ӗмӗрӗсенчи фотоӳкерчӗкӗ. Хальлӗхе историксемпе археологсем соборӑн кӑнтӑр енче ӗҫлеҫҫӗ. Историре ҫырса палӑртнӑ тӑрӑх, Мария Шестовӑна Никольски хӗрарӑмӗсен мӑнастирӗн чиркӗвӗ ҫумӗнчи склепра пытарнӑ. 1913 ҫулта Романовсен ҫурчӗн 300 ҫулне уявланӑ чухне патша кукамӑшне пытарнӑ вырӑна Хусан кӗпернин пуҫлӑхӗ Михаил Стрижевский ертсе пыракан комисси тӗрӗсленӗ. Ун чухнех склепа тата вилтӑприне уҫнӑ. Комисси кӗлетке юлашкийӗсем шӑпах Мария Шестовӑн пулнине ҫирӗплетнӗ. Ӑна ҫав вырӑнтах, анчах ҫӗнӗ тупӑкпа пытарнӑ. 1934 ҫулта чиркӗве аркатнӑ. Тӗпчекенсем кӗреҫепе чавса илмессерен тӑпрана сире-сире тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗр-пӗр чул кӗленче татки те вӗсемшӗн пысӑк уҫӑм иккен. Тимлӗ тата тӗплӗ ӗҫленӗрен ӗҫ вӑраха тӑсӑлать. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен археологӗ Наталья Березина пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна кунта 13-14 ӗмӗрсенчи япаласене чавса кӑларнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ тӑмран ӑсталанӑ савӑт-сапа, унӑн катӑкӗсем. Акӑ, сӑмахран, 13-мӗш ӗмӗрти алӑпа ӗҫлемелли ӗҫ хатӗрӗ пуртӑ тупнӑ. Хальлӗхе археологсем ӑна Никольски соборне купаланӑ вӑхӑтри ӗҫ хатӗрӗ пуль тесе шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе кунта ӗҫлемелли пайтах-ха. Наталья Березина пӗлтернӗ тӑрӑх, патша кукамӑшӗн юлашкисене тупас шанчӑк пысӑк. Республикӑра пурӑнакансем фотоӳкерчӗксем илсе килсе параҫҫӗ. Архивра та кирлине нумай шыраса тупнӑ. Истори питӗ кӑткӑс та тӗпчемелли наука. Тен, Мария Шестовӑна Шупашкарта пытарнӑ тени халӑхра ҫӳрекен халап ҫеҫ. Ыйту хуравӗ вара ҫитес эрнере паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑваш наци библиотекин Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче Хусанта пурӑнакан паллӑ фотоӑстаҫӑн Виктор Баймяшкинӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Презентацие чӑваш интеллигенцийӗн элчисем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Виктор Баймяшкин фотоаппаратпа туслашни нумай пулмасть. Хальхи вӑхӑтра вӑл Нью-Йоркри фотоӑстасен институтӗнче пӗлӳ пухать. Шкулта вӗреннӗ чух ӑна ашшӗ пӗрремӗш фотоаппарат «Зенит» ятлине парнеленӗ. Виктор ун чухнех фотохудожник пулма тӗллев лартнӑ пулнӑ, анчах ҫамрӑк чухне вӑл урӑх професси суйласа илнӗ. Вӑхӑт иртсен тин ача чухнехи ӗмӗтне пурнӑҫлама май килнӗ. Чӑн-чӑн фотохудожник пулмашкӑн мана арӑм пулӑшрӗ, тет Виктор. Наци библиотекинчи курава йӗркелеме те унӑн арӑмӗ Чӑваш тата Тутар республикисен ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн членӗ, паллӑ ӳнерҫӗ Елена Баймяшкина нумай вӑй хунӑ. Ман упӑшка питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫын. Вӑл кашни этемре, кашни япалара ырӑлӑха курать. Ҫав ырӑлӑха фотоаппарат урлӑ хут ҫине кӑларать, тет Елена Баймяшкина. Виктор Баймяшкин ҫутӑ ҫын пулнине ӑна питӗ лайӑх пӗлекен ҫынсем кӑна мар, пӗрремӗш хут куракан ҫынсем те асӑрхарӗҫ. Курма килнисенчен нумайӑшне Виктор Баймяшкинӑн автофотопортречӗ килӗшнӗ. Малтанах Виктор Баймяшкин фотографине пӑхсассӑн ун фотографи асӑнтарать Олег Ефремова. Олег Ефремов артист пулнӑччӗ пирӗн. Это халӑх артисчӗ. Союз халӑх артисчӗ. Вот ҫавна асӑнтарать. И ку тата ҫавӑн пекех вут хӗлхем куҫӗнчен тухса тӑрать. Хӑй пит-куҫӗ асамлӑ пӗтӗмпелен. Калама ҫук мӗн тимлӗ пӑхать ҫынна пурнӑҫ ҫине. Виктор Баймяшкин Хусан хулинче пурӑнать пулин те уншӑн чӑвашлӑх ӗҫӗ ют мар. Ун ашшӗпе амӑшӗ чӑвашсем, ҫавӑнпа та вӑл чӑваш чӗлхине мӗн пӗчӗкренех ӑша хывса ӳснӗ. Вӑл Чӑваш Республикинче час-часах фотокуравсем йӗркелет. Ытларах чӑваш халӑхӗн историйӗпе ҫыхӑннӑ хайлавӗсене кӑтартма тӑрӑшать. Паллах, ҫакӑ куракансен кӑмӑлсене ҫӗклет. Пирӗн несӗлсен историне илемлӗн уҫса пама тӑрӑшнишӗн Геннадий Тафаев профессор та хӗпӗртет. Ҫакӑнта темӑсем пур ҫанта. Ӳкерчӗксенче пӑлхар темӑпа, тема чӑваш тумтирӗсемпе и ҫав мӗнӗнче, ҫав хулинче, ак ҫак хуланта, пӑлхар хулинче теппӗр. Вот ҫав темӑпа каять малалла та вӑл. Эп шутлап питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен тӗрӗссипе каласан, пирӗн чӑваш художниксем вӑйнелле туртӑнмаҫҫӗ. Кам ӗҫлет ҫав темӑпа? Праски Витти, Агеев, Юмарт, Юмарт вӗт ҫавӑн пек калатпӑр вӗт, и тата Фомиряков. Урӑх художниксем теншӗн те вӑтанаҫҫӗ, те хӑйсен историне пӗлмеҫҫӗ, пӑлхар-чӑваш историне пӗлмеҫҫӗ, а кусем туртӑнаҫҫӗ. Викторпа Елена Баймяшкинсем ҫак куравпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Вӗсем малашне те хӑйсен ӑсталӑхне аталантарса курав ҫине курав йӗркелесшӗн. Ҫапла майпа ырлӑхпа савӑнӑҫа пӗтӗм тӗнчипе сарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсем лайӑх ирттерӗр. Тепре тӗл пулччен. Чипер юлӑр.